Estamos aquí, este nuevo videito con el licenciado y andamos estrenando. Tenemos nuevo estabilizador, ya se ve bien chido. Claro, ya saben, ya. A ver, muévelo. ¿Cómo lo ven? Bueno, sí se traba un poquillo, o sea, sí se siente un poquito, pero pues yo creo que es normal, Mejor que sin nada. No se quiso salir León, pero aquí anda el licenciado y yo. Vamos a ir a buscar madera para la fogata, ya saben. ¿Se acuerdan de esa casa? Ahora está abierta. Vamos a entrar. Fuas tú, güey. Si no hay nadie. ¿Tiene qué? Huele feo. ¿Hay gente? Vamos a cancelar, había gente. Sobraron palmas de la vez pasada. Para la siguiente fogata ya no la vamos a... Ay, pensé que hoy no ibas a venir, ¿Por qué? Pues luego no vienes, güey. ¿Se acuerdan? De aquí la fogata de la vez pasada. Hasta Fue. se hizo carbón la madera. Mira cómo se deformó. ¿Viste? Ay, qué rollo. Hola. Pues quién sabe, si se calentó un chorro. No, pues deja. ¡Hala! Se rompió bien fácil. Ve cómo se deformó. ¿Es de vidrio? Sí. Vean. O sea, estaba tan caliente Sí. que A se ver. deformó. Uy, mami. Vean ahora esta madre. A ver. No, pero no hay que sacarlas, güey. Entonces ya tenemos las palmas. Ahora vamos a buscar la maderita, las ramas. Pues dicho ya es bastante tarde. Normalmente hacemos o sea, preparamos ahora. Más tempranito. Como a las 2 del cine, Sí, como a las 2, 3, ya son las 5. Ahorita son Aquí traigo. ahorita son bueno, a las 6, ¿no? 6:41. 6:40. O sea, ya es bien tarde. Ya es tarde. Nos encontramos esta remota, esta puede servir, está bien grande. Sí, ahí, ahorita Ahorita de regreso. de regreso que ven. O ahorita que salgan el otro licenciado. Bueno, ahorita no grabamos porque hay una señora. Y aquí sí es muy peligroso estar grabando a la gente, pues. No sabes cómo puede reaccionar ni qué traen. Esta cosa, la que le sale a los ¿cómo se llama eso? ¿Agave? Ah, sí, no, son. Esto. Eso no le sale el agave, güey, le sale estas palmas, ¿no? ¿Qué? ¿Qué? No mames. ¿Neta? Chingao, no le alcancé a grabar. ¿Qué madera hay? Porque la vez pasada no había mucho. O sea, había, pero no la trajimos. Sí. Ya, ese. Nada. A ver. Una lote. Ahí viene el león charralón. Aquí estamos donde la vez pasada no entramos. Casi vamos a estar en medio tenebroso. Uy. Starlink. ¿Eh? Estos son calabazas, ¿no? ¿Cuáles? Son pájaros, ¿no? ¿Cuáles? De esas. No, ¿Sí, no. no? No, güey, yo digo que por además ya. Pues no hay fondo, hay fondo, güey, ve. No, pero vamos de regreso. Regrésate. Aquí está León Charrolón, ya llegó. Después de 1000 años. Mira esa madera. Hacemos un hoyo, le ponemos agua y hacemos una playa. Ahorita regresa un vagabundo. Ahorita, aquí viene un vagabundo, ¿no? Regresa. No, mi casa, tío, mi casa. Se rompió. Llévate este. Llévate ese, León, yo estoy grabando. ¿Cómo le voy a decir eso, va? ¿Sí? A ver, yo ayudo con la de la derecha. Mejor llévate la Yo tuya. te ayudo con este. Pues yo estoy grabando, man, yo no puedo. Chale, son nuevos, man. ¿Cómo que se formaron? Enséñale la que se desaformó.
¿Qué? Deformó. Ahí están. Ah, no, pues esto está puesto. No, eso siempre ha estado ahí. Ah, sí, pero está buena. Pues la dejamos. Pues llévatela. No vamos para allá. No, acuérdate que hay un perro. ¿Qué? Acuérdate que hay un perro de pelea. Llévatelo con la de esta, güey. Llévatelo de la cuerda. Ah, sí. De la cuerda. Dale. No, ni madres. ¿Se zafó? Se desintegró. Ahí de pinche dron. A ver, grábala así. Ya se pegó, León. ¿Estás bien? Huele a- ¿Dónde te picaste? A ver. Enfrente. A ver. Ah, sí se te ve un golpecillo ahí, ven. Ay. Aquí estamos en el terreno de la vez pasada, donde León casi se cae. Le aventaron a... Sí, es cierto. La vez pasada te caíste 4 veces en el día. Es cierto. Pues dale. Nos llevamos las maderas de allá. Sí. Mejor que... ¿Quién va a grabar? No sé. Yo. ¿Eh? Nah, no se va a quemar. A la madre. A ver. A ver tú. Te grabo. ¿Qué hay? Aquí en este bote de basura, que es una playera, ¿no? Sí, creo que sí. Grábalo, grábalo. Ay, güey, está durísima. No es una. Es como una ropa, no sé. ¿Cuánto que no quitas esta tabla que está ahí? Quítala. Quítala. Se cae todo esto, ¿no? Sí, pues de hecho es lo que está haciendo, güey. Y como que la casa a la que fuimos en el otro video, o sea, pasamos ahorita, ni siquiera los vimos y nada, y se nos quedaron viendo bien feos los señores que no quieren que estemos ahí. A ver si no le hace nada, León, ahorita que pase el solo. ¿A dónde se fue León? Se quedó allá, yo creo. Vamos por León. ¡León! Yo digo que sí va a durar, porque los troncos como que están muy gruesos. Entonces, como una hora la prendemos. No, Ya. acompáñame. Ya estamos aquí, vamos a prender la fogata. Se nos unió ¡No te ves de mí! Eres cabrón. ¡No te ves! Como que no me veo, güey. Ve, muy apenas se ve Dante. Y Dante está blanco. No, pues ya nos pasamos del tiempo, ya es bien tarde. No es tan tarde. Es mejor grabarle, papá. No, 7:09. Por eso está bien así. Ya casi son las 8. Dijimos que a las 8 íbamos a salir. Sí, pues no, pero pues ve, está bien oscuro ya. Déjeme con... No, pues ya vamos a prender la fogata. Vamos. Dale, ya va aprendiendo, No más que siempre desde las puntitas nunca aprendo. Date, tráete un papelito del baño. Ya. Yo creo que ya agarro. Huevo. Ahora sí, pásamelo. La vez pasada he hecho un encendedor mío. Ah, sí, cierto. Y explotó, bien chido. Bien chido. Bueno, no estábamos grabando, pero aquí ya prendió. Aprendió. Qué pendejo. Cagado el momento. Pero bueno, ahí va Cagada agarrando. momento. Iba agarrando ya. Cagada momento. Ahí va agarrando, va. Cagada momento. Yes. Espera, déjame te... ¡Hala! ¿Ese dientecito chimuelo? ¡Ah!
Acomódala bien ¿Está grabando? Claro. Cabrón. Y aquí el mecánico le puso el dantillo. Ay, santa madre. Sí. No, lo pusiste bien, güey. Espérate, ya el calor ya la va a agarrar. ¿Qué tal? Y luego la apagó. Hay que echarle esto, mira. ¿Qué es? Mira. Échaselo. ¡Ay, ja! ¡Ay, güey! Ay, no. ¡Polo! León, ven, vamos por más. ¿Dónde hay? ¿Puedes agarrar? Sí, agarra. Dale, sigamos. Una sola mano, date, con una sola mano. Lo que puedas con una sola mano, ¿va? Vamos, échalo. Échalo, date. No, ni para la muela, chico. No, ya está llegando. La madre. Aquí estamos presentando a un nuevo personaje que se integra a la temporada de las fogatas, se llama Tontecito. Le decimos Tatecito original. Buena. ¿Quién es ese Pokémon? Ey, cabrón, no lo muevas. Es Tatetín. No, pues se está apagando bien rápido. Sí, no dura nada la fogata. Decepcionados. Nos vamos rendidos esta vez, tristemente. Pero Tate no. Pero Antecito ya es un nuevo personaje. Date para allá, ¿no? Es un nuevo personaje desbloqueado. Es la doble, ¿no? ¿Qué le vas a echar, León? Plástico. Aquí estamos. Esto es lo que quedó de la fogata. No se alcanzó a quemar todo. ¿Qué pedo? Pero está bien porque mañana vamos a volver. O sea, mañana vamos a seguir aquí. Y esta madera que no se quemó la vamos a usar para... Pero qué raro que no se haya quemado, güey. Sí. Aquí dejamos el videito. Nos vemos el día de mañana en otro videito. Sobres.